qhov nyiam lus cov no nws tias nws yuav los npaj lub vaj lub tsev no na. Kuv tu siab cov phooj ywg, hais kuv ces kuv twb tsis xav ne. Lub tsev ntawm no ces yog nws lub tiag tiag. Thaum kuv twb tau khav tais ob peb zaug kuv muab tso rau huv fais npeb xwb, kuv tsis muab tso rau huv YouTube. Thaum kuv tsis tau ua YouTube, kuv tsis muab tso rau huv, kuv tuaj thaij cov niam tub, kuv nqa nqa txhua yam rau kuv cov niam tub. Nyob ntawm no kuv ib zaug no ces nws ob tug nyuag yog poob tag lawm ces nws nyob pem qhov lawm. Nws cov tsis mus yug. Yog peb Hmoob nyob tus tus twb txom nyem, nws tsis mas kuv tij, nws tsis mas ve ncaus, nws quaj quaj nws tseem tu siab, nws tias kuv tsis mas ve ncaus, kuv tsis mas kuv tij lawm. Koj ne ces yog koj kuv ces kuv ces yog tus kiag ces thaum nyob ntawm lub zos no koj peb twb nyob tau lub zos, koj twb paub paub kuv ces koj hu maiv lus kuv, kuv lub nij fais tias yog mus tsis kev, koj hu maiv lus rau kuv, kuv coj koj tuaj, thaum koj tub koj nyuag koj nyab mus. Lub neej tsis zoo li luag tej, ib neeg tsis muaj ib qho ces nyob tau li no. Ces nyob nyob tej lub tsev yam lub tsev twg chaw no chaw nyob nyob los ntawm lub chaw twg kuv twb tuaj saib saib kuv twb tsuas tsuas eev kuv tsis muab tso rau huv cov ntej cov tsis tsis xwb os. Zaum no ces tus moo tsis muaj ces poob ob tug nyuag lawm. Tsis muaj qhov yam hnav los yus yuav, qhov yam yus ces yus mus ua txog los txhij kuv ib txoj maiv rau yus. Lawv tij neeg yus moo thiab xyov yus ciaj los yus tuag tab sis yus kuv tsis ciaj. Tus ntxhais hu maiv rau koj pom li ces, li ces zoo siab nyaj, zoo siab yus pub yus cov niam tub nyaj. Kuv tus poj niam ces nws tseem hu rau kuv thiab. Ua li ces zoo siab tias yus tsis muaj niam tsis muaj txiv. Ho yog tias tub ces hu maiv rau koj kuv yuav tsum tus hab lais kuv tias cas koj sab tub hab yus tias ib txwm txom nyem. Kuv tsis kuv los yus xav tias qhov zoo zoo ces ob txhiab kaum cuaj yus twb mus ua tau zoo mas ua ib tug twm yus tam sim kuv yuav qhov tes tag xwb na mog. Cov phooj ywg, ib tug twm kuv thaum 2019 lawm kuv yuav qhov tes tag xwb. Tsis txom txom mov no lawm ces txom nyem ces mus qev tsis laij tua nws. Zoo siab kawg nkaus mas yus tias yus zoo siab kawg nkaus. Yuav tso YouTube, nej muab tso tso mus, xav tias yus ua tsis tau tab sis thaum yus ua tau rov qab los tau thiab, tab sis yus tshaj los yuav tsum Kuv niam ntxawm kuv xav tias koj lub siab tsis paub xav npaum li koj hais, koj lub siab xav tau li nyiaj, koj kuv ua tau ib yam kws koj lub, koj lub siab xav tias kuv niam ntxawm kuv tu siab kuv yeej tsis poob siab tias nyiaj koj yuav muab kuv niam tub. Yog npaj tau ib pluas noj no los cia li mus hais cov niam ntxawm tej. Mej haus peb ko, xav noog vauv qho. Vauv, xav noog koj tias ua li koj mus puab rov qab lawm tas koj los ntsug peb nyob ntawm no lawm, koj mus ua zwm tav no tau ob peb txhiab nyiaj, koj yuav lug npaj ua tsev los yog yuav lug npaj tsooj tshoob los yuav lug npaj ua ib lub tsev nyob? Koj qhia rau cov phooj ywg. Kuv yuav los, nws yuav ua tsev no, yuav los ua lub tsev, yuav npaj tau lub tsev rau kuv niam tub tau nyob. Rau qhov tias kuv tau li ib nyuag xyoo no los kuv ob tug niam tub tsis pom qab nyob qhov twg li. Kuv xav tias kuv los kuv yuav los ua lub tsev rau kuv ob niam tub nyob thiab rau peb sawv daws, peb niam txiv tub peb sawv daws nyob tsis tau lub zoo los yus ua lub ntau li kom nag nag paub lub xav lub xav lub kub ces muaj lub zoo tshaj plaws lawm. Laus yus khwv tsis tau npaum li cas thiab ces yus nyob xwb. Xav tau li ces zoo na. Ib zaug no tsis muaj tsev nyob lawm koj mus lam keeb puab nyob. Kuv nyob ces kuv los ces kuv tsis paub nyob qhov twg li. Tsis muaj tsev nyob koj lam lug. Kuv ib yam yus los yus tus cuag tus neeg, yus tsis muaj tsev lawm. Yus tej rab qhuav ces yus muab tso rau qhov twg lawm. Tiam sis mas kuv los ces ib yam kuv mus ntev ntev yom, Hais rau cov phooj ywg sawv daws na, nej sawv daws pheej paub tias kuv ua zog tau tias hais lub no yog kuv mus ua si tab sis mus tau ntev tau cuaj lub hlis nkaus ces yuav rov qab los npaj tsev. Leej twg tsis txom nyem leej twg tsis paub, yus tau txoj kev txom nyem yus thiaj paub tias txoj kev khwv nyiaj nws nyob li cas, tab sis yus tsis tau khwv nyiaj thiab yuav tsis tau mus coj mus ua, yus ua mus khwv nyiaj los yus paub tias yus khwv los yus tseem tsis coj los ua ib yus lub hom phiaj ua li cas yus thiaj muab coj los ua kom tau li. Koj lub qub tsev, koj coj kuv mus saib ib pliag puas tau? Tau, maiv coj nws mus saib os. Tej tus txaus siab no ces tshuav koj tej qhov cia siab rau kuv tus tub txom txom nyem txwj xav txom nyem. Nws txwj xav li kuv ib yam li kws nws lug rua rooj teb no, nws tsi tes niam txiv txawm no, nws niam txiv coj lug lawv niam tais yawm txiv mas ces nws coj lug pov rua rooj teb no xwb mas nws liaj tsi muaj teb tsi muaj li os, yeej txawm nws lug ib tug muab khoob khoob lug lawv niam tais yawm txiv xwb, nws tsi muaj ib qho liaj ib qho teb li. Hais tias yuav ua tsev los twb tsi muaj av ua li hab. Twb tsi muaj av ua li hab. Mas seb yog tias leej twg txawm hlub siab hlub nws los txawm hlub hlub nws tej qhov hab os. Peb mus xauj peb nws lub tsev, xauj peb tus vauv nws lub tsev ne. Lub nkuaj npuas tuaj tseem zoo ntxiv ne. Txom nyem tshaj plaws cov kwv tij. Mas lub tsev no kuv tseem ntev kuv tsis tau paub tag puas yog? Tsis muaj nyiaj thiab ces yuav ua lub zog nws kom tias nws tau kaum ntshav kaum nag xwb ces yeej txom nyem kawg nkaus li cov phooj ywg na. Tub txom txom nyem ces ua tsis tau lub zoo zoo los twb yog ua tau lub yog tau dab qhuas mas. Ua lub neej tsis muaj niam tsis muaj txiv hlub ces yuav nyob li no thiab tiam sis mas yus rov qab koj mus ua zog koj khwv khwv koj mus ua zog rov qab los los yus lub tsev neeg zoo li no ces yus tsis rov qab nyob rau qhov twg, yus nyob pem tsev neeg lawv ib pw li pem lawv ib ob hmo pw lawm niam tais txiv ib ob hmo xwb. Kuv tsis muaj ces lub tsev ib tug pw lub tsev no los nyob thiab. Tub, txog txog pub los peb ib yam li nyias muaj nyias lub neej ces nyias txiv txiv nyias tub tub tsis tau me. Ib zaug nuav tsis muaj tsev tso dab qhuas li hauv. Tsis muaj li lawm, kuv cov dab qhuas ces kuv muab coj mus kho rau hauv hnab, kuv muab coj mus Koj muab xwm kab ti coj ntim rau hauv hnab coj mus ntsaws tej kaum tsev xwb, hauv twb tsis muaj chaw tso dab qhuas li. Tsis muaj chaw tso dab qhuas li os. Tub txhob txhawj mas mam mam ua, twb muaj yus tus txiv ntxawm yawg nyob ces mam npaj mam ua. Tsuas yog tshuav yus tej niam txiv tub nyob zoo mam npaj. Cov phooj ywg tu tu siab. Yog ob tug lub tsev no ces kuv twb tau thaij thaij ntu zus los kuv muab tso rau kuv lub Facebook, kuv muab nkim mus rau txhua leej txhua tus xauj xwb, kuv twb tsis tau rau kuv tshooj YouTube. Ib zaug no ces kuv tuaj thaij no kuv muab tso rau. Ib zaug no koj lug tau pes tsawg hnub, mus ua zug lug tau tsawg hnub ne? Kuv los tau 14 hnub. Nyiaj lug tau 14 hnub hos. Ces ho ntev zog kuv tsis pum koj li. Kuv mus tau ua zog ces kuv tau cuaj lub hlis os. Tsab no 2012 lub hli 8 hli Nyab Laj ces 2021 lub hli 12 hli 8 ces kuv mus lawm ces kuv rov qab los. Kuv lub tsev kuj ib yam li yus tsis nyob tab sis nws yeej los saib yus lub tsev tu siab kawg nkaus tias yus los ces yus muaj lub tsev rov kho rau ces yus los twb pom qab nyob tab sis tam sim no los ces lub tsev saib saib ces qaug tag tsis pom qab nyob, tsis pom qab nyob qhov twg ces yus npaj npaj tab sis seb puas npaj tau thiab. Cov phooj ywg nej mus kawm tau, nej cov nej mus kawm tau mus ua zog pab neej mus ua zog qhov twg los nej rau siab khwv kom tau nyiaj yus coj los ua yus lub hom phiaj mus ua qhov twg los rau siab khwv na. Kuv txom nyem nkaus li tab sis tias kuv lub hom phiaj kuv coj mus ua khwv nyiaj rau peb mus ua zog txawm tias nyiaj qis qis los peb siv zog khwv peb txhob noj noj thiab. Peb siv zog khwv kom tau ib yam li tias yus lub hom phiaj yuav ua yam twg yus ua kom tau li yus thiaj li muaj qhov kev uas yus cia siab thiab. Nej mus khwv nyiaj los nej tias nej tsis muaj lub hom phiaj nej ua ces nej muab nyiaj noj tag lawm xwb. Ces nej tsis muaj lub hom phiaj nej ua li, yog siv zog kuv na, kuv kawg nkaus li. Es nws tig lus los zoo zoo, cov niam cov txiv txhawj txhawj, cov niam cov txiv Hmoob he ua li los kuv ho thaij lub vaj lub tsev lug rua peb txhua leej txhua tus saib ntawm no ces thaum kuv tuaj saib saib tus ob niam tub yug tau tus me nyuam mos no ces kuv tuaj saib saib puab cov niam tub ces puab tseem puav leej nyob ntawm no los kuv kev dlaag kev num ntau ntau ces ob peb hnub ces tug mos liaj ntawd nws txawm poob lawm ces leej ntawm leej txiv no tus tub no nws txawm tau tsis kav nyob ces txawm tsis mus tus niam tus nyob ces tus tub no txawm mus ua zug. Thiab cov phooj ywg sawv daws na, txhob hais tias peb lam ua thiab peb lam hais xwb tiam sis mas lub tsev lub kuv lub tiag tiag na mog. Kuv lub tiag tiag txhob tias nej yog phooj ywg nej pom lawm tias ntshai tias neb lam hais los lam coj mus thaij tab sis lub no kuv lub tiag tiag na. Kuv lub tiag tiag kuv ib zaug kuv ne kuv los kuv tseem nyob lub qub no na. Kuv los kuv tseem nyob lub qub no. Nej txhob cov phooj ywg sawv daws nej pom nej txhob hais tias yus ob niag mus hais tias tej lub tsev khi npua tej no lawm tab sis tiag tiag yog kuv lub tsev na. Tiag yog kuv lub tsev tam sim no ces kuv tej dab qhuas twb tsis pom qab tias yuav tso qhov twg lawm. Vim rau qhov tias kuv mus ntev kuv los ces kuv ob niam tub tseem nyob thiab tiam sis mas lub tsev no kuv poob ob tug me nyuam no ces kuv tsis xav nyob thiab na mog. Kuv qhia rau qhov tias nej phooj ywg nej kom mloog zoo thiab nej txhob los qe li cas thiab. Kuv poob ob tug me nyuam no ces kuv ho tsis ib yam li yus ho nyob los nyob tsis tau thiab ces yus muab tso tsis tau rhuav xwb. Lub tsev tias tsis tau, lub tsev tias yog lub no tsis tau tshuav ib zaug no tias tsis tau ua tau lub tsev tshiab li, tseem mus ua zug seb puas tau txheeb puas nyiaj coj lug yuav dlaim puav vuag haum. Ib zaug no tias tshuav cov niam koj mus ua zug tias cov niam tub tias ntsuag tus niam hluas nyob puas yog? Lam ntsuag ob tug nyob xwb, lug txug tsev twb tsis muaj tsev nyob puas yog? Txaus hlub tshaj plaws cov kwv tij. Saib leej twg pum qhov kuv qhov video no tes tsuas dlaim pab hlub peb tus vauv no na. Qhov no tes yog li lub tsev tiag tiag los ob tug poob ob tug me nyuam rau ces nws ho mus ua ib ntu zus lug ces nws ho tau los muab ob tug niam tub no tshem mus nyob rau pem qhov li nws rov qab mus ua tau li kws cuaj lub hlis no ces lub tsev no ntshai tsis tau li kws ua li no ces meb lub tsev no meb tsis tau li kws cuaj lub hlis meb tsis nyob ntawm no lawm puas yog? Tsis tau ntev los cuaj lub hlis li. Kuv yuav mus ntsug yawm txiv thiab niam tais ob tug hais qho lus rua peb cov kwv tij Hmoob thiaj li paub tseeb hais tias lub tsev no puas yog tus vauv lub tiag na. Kuv yuav coj niam tais thiab yawm txiv lug phoom ib pliag. Tus no tes yawm txiv na. Muab los tsho vuv, muab tsho vuv. Tes kuv tus vauv thib ib os, tes lub tsev lub no tab poob ob tug me nyuam lawm, tshuav ib tug xwb. Txom nyem li, kuv tseem xav tias tseem npaj siab, kuv tseem ua lub tsev tseem nyob, kuv tseem tias tus dab laug nplej tseem nyob ntawd kuv xa ib qho av tom ntej, kuv ntxhais kuv xa tseem lawm txog no ua lub tsev tseem nyob hab. Txom txom nyem kawg li, nws niam mus tom saud lawm hab, nws txiv lawv hais tsis yuav nws hab, hais tias tsis pum qab tau leej twg. Kuv tus vauv ces kuv ywm hlub hlub kawg li, hlub tsis tau tus txwv li. Ces kuv tseem tias hnub mas twb tuag lawm, hnub mas kuv tau tias kuv twb muab kawg tau qhov xyoob qhov ntoo rau nws tab nws muab hais puas tim pob lawm ces lub tom lub, tseem laj laj lus li hab es kuv xav tias ib hnub twg hais tias 2022 no kuv muab lub tsev cov ntsej tsim rov qab los rau ntawm no, kuv muab kuv nom tswv ntej muab zog xa tom no xa kuv tau ob lub rau ob yawm yij dlab leeg nyob ib lub, dlab ciaj mib leeg nyob ib lub. Tshuav txwv los kuj lub mas tsis tau tseem xa qhov twg thiab mas kuv koj dlab koj tes Laus, wb xav nug koj tias ua li tam sim no ob tug puas muaj tsev nyob? Tsis tau muaj na. Tsis tau muaj tsev nyob puas yog? Tsis tau muaj, tseem sab laj no. Lub tsev kws ob tug nyob nyob yog lub no hos. Mas mus ua zug lawm tes tshuav cov niam tub xwb tes tsis muaj chaw nyob lam mus ntsug niam hluas ob tug nkaum nag peb xwb puas yog? Yog kws twb tsis muaj chaw khub li, kuv twb maj mam tas tsis muaj chaw kuv niam na ntshai. Ces hnub twg kuv tias nws mus ua tsav ua zug hab nws rov qab los txug ces nws puas yim dlai kuv lub mas tias lub siab txaus siab dlai kuv ces kuv mam ntev mam txog tus xa qhov tom tus ntawm no kuv txog ob lub ua tsev no nyob lub xwb. Tus no kuv tus vauv hlub. Ua li tes tsis tau noj tshoob li puas yog? Ob tug tsis tau noj tshoob ka. Li tes koj hais rau cov phooj ywg seb ob tug yuav tau pes tsawg xyoo tas tsis noj tshoob tes kuv xav tias ces muab ob tug lub tsev npaj tau rau ob tug nyob tsuav tsoom tshoob mam npaj qab no kuv xav li. Koj yuav ib xyoo thaum twg lawm? Tam sim no ces kuj tau 5 xyoo na. Tau 5 xyoo. Tau 5 xyoo lawm na mog. Kuv tus poj niam ces kuv twb yuav ntev ntev tau 5 xyoo, 2016 na. Tam sim no twb yuav 2022 lawm ces kuj tau 5 xyoo. 6 xyoo. Lub hnub yug ces lub hnub thaum yuav sib yuav ces kuv tsis nco qab thiab tab sis ces kuj tias 2016 txog niam no yom, 2018 thiab 2019 thiab ntawd thiab. Kuv kuj tsis nco qab thiab. Yog li mas yog tau 5 xyoo. 5 xyoo ces kuv tus me ntxhais ces thaum kuv yuav poj niam twb muaj kuv tus me nyuam lawm na. Cov phooj ywg sawv daws nej, kuv txawm yuav tso na, hais tias mus ntaus zog coj mus ua, coj los ua xwb tiam sis mas yus coj vim rau qhov yus txoj moo tsis zoo thiab ces yus mus ib yam xav tias muab lawv ib tug twm coj mus yus laij teb muab coj los xa me nyuam rau yus thiab tab sis ho moo tsis zoo thiab ces ho poob lawm thiab no ces ib yam li. Ib koj txiv ne, koj yuav tias yuav npaj vauv tuaj mus ua zus tau li 30 lab nyiaj thiab ces yuav npaj vauv lub tsev tsuav tsoos tshoob cia ua qab no los koj txiv koj tus yuav noj tsoos tshoob ntej. Teev txawm tab los ces tias muab puab rau mom txiv qev tais mus laij teb tab mas tias qev txawm xa nyuj tab mov tsis zoo ntev poob ib puas 12 caum lawm thiab, nws ua nyiaj ces npaum no lub xyoo them puab 12 caum nyiaj tag rau xyoo no lauj. Them tsis lub sij hawm tag no ob tug tseem kuv muab hnub muab kuv nqa mus ces them tag lub sij hawm los 12 caum nyiaj rau niam hluas los nplej ob tug tag li kws lub sij hawm ko ho ib yam tias nws tseem pib tes nws tsis muaj lub vaj tsis muaj lub tsev nyob, nws tseem pib npaj lub vaj lub tsev nyob no. Ces txom txom nyem tshaj plaws, muab li mam rau nws niam nws txiv nyob pem kws ko seb nws puas hlub tus npov tshua puas tus tub no. Ib yam li teev tias tsis yog tub ntxawg tsis yog tub ntsuag tab teev tub ntxawg tub ntsuag. Es kuv tsis tau nug koj yog nej vauv nyob qhov twg puab lug ntawm no, vauv ces nyob tseg rau ntawm no ne. Luj pem yawm Vam, tus tub hu Luj tus tub. Luj, nyob pem nyob pem, kuv ces muab xyoo tawm Vam hav laj ko ne, hav tseem dlub ko ne. Ib txom txom nyem kawg li, kuv tsis tau ntawm no tsis tau ntawm hauv li os, yog kuv tus vauv ces txom txom nyem tshaj plaws npaum no, qhov tias kuv pum hlub kuv tus vauv li na, txom nyem tshaj plaws no, lub tsev nyob ntawm no tsis tau, lub tsev tau lauj kiag li hab. Ib hnub tias kuv lauj tias kuv txhev ntxuag ntawm no rau tom tej ko, kuv txhev mom txiv nplej muab xa tom ko lawm xwb, kuv tau ob lub tsev tau nyob ob tug xwb, ho yog tab tom lub nyob tom ko xwb ho. Qhov tias los tom qab tom ntxawg hais tias nws muaj nyiaj txiag muaj qhov twg tias nws mus yuav tau qhov twg nws hais mus yuav, twb yog kws txheeb zog nws hais mus yuav lawm. Yuav tas kuv tsis faib li ntawd xwb es kws nyob ntawm qhov no xwb tias, tias npaj siab li ces qhov noj qhov haus tias tom qab tom ntxawg tsuas ho tsuas hlub kuv tau tus kuv tus ntxhais kuv npaj siab tub kuv hais li ntawd txhob tu siab. Tej kwv tej tij los nej pom los nej ho tu siab na. Kuv hais lo lus no kuv hais tag nrho rau kuv cov kwv tij Hmoob ib yam tias ib niam txiv plab yug, cov txiv ntxawm cov hlob cov yau, lawv pom los nej ho tu siab rau kuv thiab. Vim rau qhov hais tias yog nej hlub kuv no ces nej tej zaum nej yuav tsa kuv lawm na, tiam sis mas kuv hais tias nej twb tsis hlub kuv thiab kuv zoo li ib yam lawv yeej muaj qhov ntawd tshwm rau qhov niam kuv niam kuv tsis sib nrauj lawm. Nej yuav noog qhov ntawd thiab niam tsis sib nrauj los qhov no kuv mam li muab rau nej thiab muab rau nej pom. Tab sis kuv raws li kuv pom qhov kev sib nrauj ntawm kuv niam txiv nkawd ces kuv yog ib tug nws tsis muaj nyob hauv ntawm peb cuaj Hmoob Xyooj lawm. Nws tsis muaj ntawd tab sis kuv muab hais tias kuv yog ib tug nws tsis muaj qhov neeg saib ntawm kuv txiv lawm. Kuv niam yug tsib tug xwb tab sis tshuav kuv, ces kuv yuav tom qab lawm. Kuv tsis muaj qhov nws, kuv yog thawj lub zog qe mas ib yam lawv hais thawj lub zog qe tab sis kuv nyob tom qab lawm ces yam no ib yam kuv mus rau yam ntawd tsis, nej yeej muaj xauj qhov ntawd lawm, ntawm Nyab Laj kuv yeej saib tag nrho lawm ces kuv nyob tom qab lawm. Kuv niam hlub tsib tug hov ntau 18 xyoo tab sis kuv ces tsis muaj lawm na. Niam tsis los ntshe txawm nej yog kwv tij nej sawv daws nej pom, tsis yog nej pom los nej yuav xav li cas nej xav, nej txaus siab nej ho mais, nej ho hu tuaj rau kuv na, nej ho hu tuaj rau kuv, kuv mam ho nrog nej tham thiab. Ib nyuag pliag kuv mam muab kuv lub xov mais rau txiv ntxawm nkawd mam li ho muab tso hauv qab thiaj paub tias qhov nej tsis txaus siab ces nej ho hu tuaj rau kuv. Ho qhov tias kuv hais qhov ntawd no ces tej zaum cov nws paub ces nws yeej paub lawm, ho qhov tsis tau paub ces Ntshe nej ho ntaus nqi hais tias koj tsis xam peb ua kwv ua tij, tab sis kuv xam kawg. Kuv xav kawg nej yuav ua kwv ua tij ua tswv ua tub peb tseem nyob qub, tab sis ib yam kuv tsis tshua zoo siab qhov nej muab kuv ua zoo li tus me nyuam tsaub xwb. Thaum mas tus niam txiv puas yuam xyaa yog? Yog mas kuv niam kuj tsis, niam txiv puas yuam xyaa, sib nrauj lawm, sib nrauj lawm ces qhov no mas yog kuv yawm txiv os. Ho kuv txiv kuv niam ces twb tsis nyob qhov no thiab. Kuv yawm txiv ces nws tseem muaj lub siab dawb paug rau kuv thiab. Ho qhov hais tias kuv hais tias qhov ntawd uas lawv sib nrauj ces kuv tsis tau mus koom nrog lawv sib nrauj, tiam sis mas kuv nyob kuv lawm ces kuv nyob kuv deb deb, kuv nyob kuv deb deb ces lawv sib nrauj los kuv niam yeej nqa ua ncaj qha hais tias leej twg, peb yog kwv tij leej twg pom los leej twg yeej tsis txaus siab leej hu los noog kuv. Es kuv mam qhia rau nej hais tias qhov ntawd sib nrauj ces kuv muab hais qhov no yuam kev tab sis yuam kev na. Hnub no kuv mam muab coj piav ntev ntev twb tau li peb lub xyoos lawm. Es kuv muab coj qhia rau peb yog kwv tij Hmoob hais tias yus ib tug yus nco ntsoov hais tias lub uas luag thaum uas luag ua luag tib si pom yus, tab sis yus nco ntsoov hais tias qhov luag ua ntawd yus yuav tsum muab khaws. Kuv muab khaws rau tias kuv sab daim ntawv xwb yeej tsis muaj kuv npe nyob hauv lawm na. Kuv niam thiab kuv txiv nyob tim Laj Ceeb, tim Maj Theej Hu, lub xav Maj Theej Hu thiab Hwm Meej Tsag. Kuv txiv tes hu ua Luj, kuv niam tes hu ua Ntxoo, xeem Hmoob Yaj, kuv txiv hu ua Luj, xeem Hmoob Xyooj. Kuv hais rau kuv niam thiab kuv txiv hais tias, Vauv, koj hais npaum koj xav hais cas rau koj thiab koj niam puas pum hauv? Koj xav hais tau li cas? Ib koj, koj xav, koj puas xav hais tej lus lus rau koj niam los? Kuv muab tso, kuv yeej muab tso ua YouTube mas yog koj niam tseem nyob ib sab ntuj dleb dleb los koj niam yuav, tom qab koj niam yuav pum ne. Koj xav hais cas rau koj niam? Koj xav puas xav tej qhov lus rau na? Kuv hais qhov ntawd ces yeej tso tag nrho lawm. Kuv hais tag nrho lawm, kuv yuav tij nyob ze no, nej pom nej ho tu siab rau kuv thiab. Qhov ntawd yeej muaj, kuv hais ntawd xwb, kuv hais rau kuv niam thiab kuv txiv na. Kuv niam ces, kuv niam koj mus ua lub neej lawm, kuv xav tias koj mus hlub hlub, koj twb mus yug tau koj me ib co lawm. Kuv ib tug tub nyob heev no, kuv yuav hlub koj tshaj plaws li, tiam sis koj twb mus koj lawm ces kuv yuav hlub nej, nws tsis kuv xav kom nej muaj, kuv muaj niam muaj txiv li luag. Tab sis kuv nyob ib leeg no xwb ces kuv xav nej tsis hlub kuv lawm. Es kuv hais rau koj niam tias kuv ib tug me nyuam kuv tseem nyob, yog tias koj pom, koj niam koj tias koj pom kuv tseem nyob muaj txoj sia nyob ces koj niam, koj hlub kuv thiab kuv txom nyem kawg kuv niam, kuv lub tsev hnub no na. Es kuv twb tsis muaj ib qho nyiaj coj mus ua lub tsev nyob. Nej yuav niam ua txiv nej yug tau peb xwb tab sis nej hlub tsis tau. Qhov no ces kuv tub kuv tsis tu siab rau nej ua niam ua txiv. Nej ua niam ua txiv ces kuv thov foom kom nej ua niam ua txiv nej mus tau leej twg los nej hlub nej yug tau ib tug ib pab ib pawg. Tom qab tias nej yug tau ib pab ib pawg los nej hlub hlub thiab, nej ho tso kom ua ntsuag ib yam li kuv thiab. Ua ntsuag tus yog kuv ib leeg xwb, txhob tso lwm leej lwm tus cov yau tom qab lawm ua ntsuag. Kuv hais txog qhov no ces kuv tu siab kawg, kuv tias yus tsis muaj niam tsis muaj txiv zoo ib yam li luag ces kav liam. Kuv niam kuv txiv kuv tu siab rau neb lawm. Kuv tu siab hais lus, kuv tu siab tag nrho rau kuv niam kuv txiv, kuv tsis pom qab cia siab koj niam thiab koj niam los kuv tsis pom qab cia siab rau koj txiv los kuv tsis pom qab cia siab txiv lawm, vim rau qhov tias kuv tsis muaj qhov ib tug yuav pab kuv li. Neb niam ua txiv los kuv xav tias tom qab neb hlub hlub kuv los yeej tau thiab, neb hlub kuv los ces kuv yeej pom neb thiab. Hais tias neb tsis hlub kuv no kuv ua rau nej tu siab los qhov twg nej yuav tau qhia kuv thiab. Kuv xav hais tias kuv los kuv cav hais tias tsis los rau leej twg. Kuv los los tom hav liaj kuj muaj kwv tij nyob tod thiab, kuv los los kuj muaj kwv yav los yog tias yus muaj tub muaj ki cov tsis quaj xwb es mus zoo siab tau ua tsaug rau me, muab xav tias nyuam thu tau kom sib li tus tib tas tus mus hais, sib li tus pab tub pab txhua li. Kuv xav nug koj ib lus tias ua li puas tab koj hais tus cov ntaub ntawv tias ua koj no ib yam li puab dlaim hu khauv uas tsis muaj koj los yog ib yam dlaim hu khauv xeeb txawm koj niam koj txiv puab ua ib txwm tsis muaj koj los yog ua ib yam puab muab koj tu rau koj niam puas yog? Kuv hais daim hu khauv ces kuj muaj mas, qhov thaum ub ces kuj muaj thiab, thaum ub ces kuj muaj thiab, qhov daim ib zaug tseem muaj thiab. Qhov kuv hais tias txog daim ntawv sib nrauj. Ib yam daim ntawv sib nrauj ces tos kws koj txiv ces tsis ntsug txiv lawm ho koj ntsug niam li puas yog? Daim ntawv sib nrauj ces kuv nrog niam lawm. Daim ntawv sib nrauj ces koj ntsug niam, koj tub leeg ntsug niam xwb. Kuv leeg nrog niam xwb, lawv muaj tsib tug tom qab ces lawv nrog txiv thiab niam ho nkawd ho hlub muab 18 xyoo, niam mam mus niam txiv mam mus. Ib yam li kws koj ntsug niam no ces koj kuj tseem ua koj Moob Yaj, koj puas tseem ua koj Moob Xyooj ua mas? Koj tsuas muab koj tus ntsug koj niam, koj niam tias yog Moob Yaj, koj tias yog Moob Xyooj li ces koj kuj ua koj txiv dlab li pom. Kev dlab kev qhua yog puab tuaj paab no mas, puab tuaj ua tau cas peb yuav li ntawd. Lawv ua li yus los yus txhob ua li rau lawv, kav liam yus, yuav lawv xeem yus, yuav lawv xeem yus. Qhia qhov rua leej niam, seb yog leej niam pum leej niam hlub ces leej niam sau sau ntawv tuaj. Tam no ces nws xav xav lus rau koj los ib yam li kws nws nyuam qhuav hais tawg ces lus xwb ces nws xav txog lub ntsej los koj ua niam seb koj hnov koj ho hais nws li cas ua ib zaug no. Nws lub txhua txhua los tau no nws lus lawv niam tais yawm txwv ntawm no ces yog tus yawm txwv ob tug ntxhais los puav leej lus lawv yawm txwv xwb ces yawm txwv tsis pom qab su kaum rau qhov twg. Es koj ua ib leeg niam nws twb muab tu nrug koj lawm ces koj ua ib tug niam yog koj hnov koj pum koj paub no ces thaum twg seb yog hais tias koj tsis muaj qhov nyiaj txiag no los koj tuaj saib koj tuaj hais lub ncauj lub lug, koj tuaj qhia tej tub tej nyab ua tuab neeg, koj tuaj zuv tej tub tej nyab tej nyuam tuab yog mog. Yog tias koj mus teb teb lawm koj tuaj tsis tau los ib yam li peb twb muaj YouTube, peb twb muaj Facebook tej ib xwb ces koj ho ntaus ntaub ntaus ntawv tuaj rau peb, peb ho coj tuaj nrug cov nyuag tej lug lug los yog koj txhob muab tso rau kws tus nyuag paub zoo no ces tau tau hlub li nej cov phooj ywg na, es yog koj yog niam yog txiv ces koj pum ces koj ho noog noog nws moo thiab koj tseem pab tsis tau cov lab tsi los koj tuaj saib nws thiab li no ces nws nyob nws tsis muaj niam tsis muaj txiv, nws tsuas tus Hmoob zoo nraug ntxiag, nws tsuas tus cev nqaij daim tawv zoo zoo los nws lub siab lwj chwv, nws mus ua peb xyoos lug tag no, nws mus ua tau zoo ib qho nyiaj lug ces tam no nws tias nws yuav los npaj lub vaj lub tsev no na. Kuv tub seb cov phooj ywg, kuv twb tsis xav ne, lub tsev ntawm no ces yog nws lub tiag tiag. Thaum kuv twb tau tag tag ob peb zaug kuv muab tso rau hauv Facebook xwb, kuv tsis muab tso rau hauv YouTube. Thaum kuv tsis tau ua YouTube, kuv tsis muab tso rau hauv, kuv tuaj thaij cov niam tub, kuv nqa nqa txhua yam rau cov niam tub. Nyob ntawm no kuv ib zaug no ces nws ob tug nyuag yog poob tag lawm ces nws nyob pem qhov lawm, nws cov tsis muaj zoo. Yog peb Hmoob nyob tus tus twb txom nyem, nws tsis mas kuv tiag, nws tsis mas peb nco nws quaj quaj nws tseem tu siab nws tias kuv tsis mas peb nco kuv tsis mas kuv tib lawm. Koj ne ces yog koj kuv ces kuv tias yog tus kiag ces thaum nyob ntawm lub zos no koj peb twb nyob tuaj lub zos, koj twb paub paub kuv ces koj hu maiv lug kuv, kuv lub nib fais tias yog mus tim kev, koj hu maiv lug rau kuv, kuv coj koj tuaj, thaum koj tub koj nyuag koj nyab mog. Cov lub neej txiv zoo li luag tej ib leeg txiv muag ib qho ces tej nyuag tau koj li no. Tej nyuag nyob tej lub tsev yam lub tsev twg chaw no chaw nyob nyob hlo ntawm lub chaw twg kuv twb tuaj saib saib kuv twb tsuas tsuas eev kuv tsis muab tso rau huv cov ntej cov txiv tsis pum xwb os. Ib zaug no ces tus mooj tsis muaj ces poob ob tug nyuag lawm. Ib zaug no ces tseem npaj lub vaj lub tsev yog cov phooj ywg, nws yawm txwv tes tsis muaj chaw tes nws yawm txwv rov qab nug nrhiav rau ntawm kws nws yawm txwv tog tsev no. Zoo heev phem los nws nyob ib tsoog ib tsob ntawm no.